Hello, sopite, nadam jing u hinam? Tunin jong thusim khat ana ngai kit tau hitin. Thusim ihin ngai diu hi ahile, Chavang lai gotwi ahung lhah teng kiti, i sopi pau Tangpa Minneo vin ahin sut thusim ngainom umtah khat ahi. Tun athusim ana ngai pan tau hite. Kum 3 chesa nung ahitai. Yongpilel College a class 11 sim dinga thinglhang langa kona hung lhung, boarding a jong um jou lou ahi jeh in, akhamkhama in bhara um ana hi e. Class ahung jao pat nikho ahin angol abang jingin, thinglhang lang lekha sim toh mite lekha sim dan jong kikhe asa lheh jing e. Lekha jong kikimin anei jou pon. Aloi le pai ho a jahthei ho chule college library a manthei ho chu hiti chun ana sim tou peh e. Lhakhat lhani ahung kai jou hin loi le pai jong ahin nei pan tan. Hiche ho lah a chun aman ana kivoppi thei pen Gugun kiti khat ana um e. Gugun hi hiche school a dinga chu abol thei kiti le mi jouse toh kihou thei ana hi e. Numei ho ahilou aum pon, pasal jouse toh jong kivop thei mi khat ahi. Thangboi le Gugun chu loipha pen ahung hidoh lhon tan. Lunggu a um thil ho jong akisei tohpi ji lhon e. Nikhat school kikhen ahin go aha ju in ahung ju un ahile Gugun chu class kikhen vah jep ahi jeh u chun ana masa tan ahi. Thangboi chu ana dalha tai. Class nukhah pen kichai jin go jong chu apha deh nai pon, hijeh chun assembly bol louvin mi jouse chun ama ama vaipho umbrella kikhuh in, mi ni kikhuh kop loi, achanga kikhuh loi aumin inlam cheh ana kijot tauve. Thangboi jong akihei phei le akoma numei khat lungdong tah a ada lele chu amun, vaipho neilou ahi chu ahedoh in, Thangboi in anei ahi jeh a chun chomkhat go phat jep chu angah in, aphat jep phat le kiche hen ti toh chun nungah nu umchan chu aven, hichun ahet lou kah in mi jouse ana che gam tai. Go chu la phat lam amano hih beh jing e. Amani bou um lhon tah jeh chun Thangboi in hiche nungah nu kom lam chu anai phei in, "Hello sister, hung o kikhuh khom hite, koi nanga ham?" ati le nungah nu jong chun, "Oh, thanks," tin hiche vaipho neocha noi a chun lam ahin jop khom lhon tai. Hoilang ho nahi ham tia adoh le Bijang ho ahi dan ahin seipeh in, aumna lhon chu ana kibang kit dan ahi. Main road ahin phah lhon ahin gari khat hattah in ahung lhai jel in, akom lhon a twi kivei chu ahin ta le ahung jon lah in, Thangboi in nungah nu chu aman tomin akhin phei in, ama joh akido tai. Film kive bang jing in tina aumchan lhon chu kive le, nungah nu chu la apeng jah in, iba kilo ding ham, akot ding pa la lhop deh ta, naosen jun che bang jing dan ahi. Chomkhat chu anui khom lhon in hichun, lampi pang a chun auto angah lhon tai. Auto angah kah lhon a chun akeu limlim lhon in ahile, amin lhon ahung kiheto lhon tai. Thangboi le Boineng kilomna sah lou u ham khat te ho. Boineng hi Bijang a cheng, anu le pa toh nomtah kiti le, neh le chah lhasam lou te ahiuvin, ama hi mi melhoi chule numei chang khat ahi. Insung min dot tah a asin le toh le tham a a-eng lou u chanu chang khat ahi. Pasal mit la tah ahin, akampau jing jong ngainom nom aum e. Lekha lang iti le thim tah ahilou vangin exam kiti ho a chu fail kiti hi ama koma mun ana ong man poi. Thangboi hi thinglhang kho, Singngat langa kona Bijang a lekha sim dinga in bhara a hung um ahi. Insung genthei te ahiuvin, lekha lama chule umchan langa hi mi seiphat chang gollhang phatah ahi. Khamo khamo ati lhon in auto hung dan ahitai. Auto chung chu Thangboi dingin nungah toh lungmong a touna masat pen hidan ahi. Guhthim in ahung me chop ji e. Alampi nopmo henlang sao lheh jongle Thangboi dingin vang aeroplane a tou toh kibang dan ahitai. Hetman lou kah in ahung lhung tan, go jong themkhat ju nalai ahi jeh chun nom le da le vaipho noi a chun ahung ding khom kit lhon te. Boineng te in mai ahin phah lhon tan, hichun Boineng in kipa thu asei in, jingjing kah le kilhon khom kit din akitemto kit lhon tai. Gate akhah tan, hichun Thangboi jong alungthim a chun ipi kipana anei hitam. Atuk a kot pum a chun lampi a chun akichom leuvin chomkhat jouvin akinunghei le inchung lang window a kona Boineng in ahin vet chu amu kit in, akihetmosah in jahcha thim pumin in lama ache tai. Nilhah kho hung jin kon tehse hon asei le, nichang choplut kon ahin, chavang lai ahi toh lunghel hel um lheh hinte. Window a kona Thangboi in nisa lhum kon avet chu alung ahel lheh in, mihem jong nikhat le hitobang a hinkho hung lhum ding ahi tin alunga chun gel lou din ting jeng ana gel e. Jan imut ding tia jalkhun chung ajot le koi imut mala chun akigel den in, school kaina muna Boineng amu a avet nom dan ho le a-oso ho agel in alungthim a chun aging den jing e. Ipi kilungkhampi dam sapkang ten love at first sight atiu khu gollhang Thangboi lungthim a ana lut kha ahitai. Alungmin in alang jing in atahsa poh dan ho le amaiso, akampau dan ho chu achuti gel in, ahinkho a alungset masat pen numeinu chu Boineng ahung hitai. Vaipho noiya umchan lhun agel gel le hetman louvin ana imu lhu tai. Jingkho ahung vah e. Alarm ahung ging in ahung thou khang in an le tui akisuhtoh in, lekha chomkhat asim in school a dinga ahung kigong doh kit tai. Ahung phei le Boineng in aget mai uva ana nga chu amun. Ama nga hi chu ahe in, nei nga lel thou em ati le, nahung kai lou kigot kahisah hita chu me atin, ahin donbut in school lang ahin jon lhun tai. Nom ngei in tina alungset pen toh lam jot khom chu koi chapa ham nomsa lou ding. Phalbi nilum ki-oi le golngai kom a toh akichim poi kiti khu ahi jing e. School lampi chu sao jep le nom cheh ding hi jan a. Hitia school lhung hun ham jong ahi man poi. School aga lhun lhun a chun Thangboi hi arts stream ahi jeh chun classroom akijot tan, Boineng jong a science student hina room chu akijot lut tai. Room sung aga lut le Thangboi chu aman akhet lou vang a chun amaiso chu nidang sangin kipana khat aum in, gugun in aga da in, nangpa, tu jingkah ipi me nan kihon ham, ole, nei mut khop val ham, namaiso chu a wonderful society val e ati le Thangboi in ale dai kit in, nungah khat in eihin kiss ahi ale tipi kit e. Break ahung hitan, Thangboi jong aloipa don talou in Boineng chu ahol tan ahile, gugun chu alung adong lheh e. Agu in athim vet in ahile adah lele in, hichepa vang hi adih tapoi atin. Koi hol nahi ham o, ken jong kahet nom chu o ati le Thangboi in, madam nu kahol ahi ati le, anung lhun a madam nu chu ana um kit tan, sei ding ahet lou phat in akijam mang jel tai. Jahcha puma alhaidoh le mun khat a mi khat aga phut kha kit in alu kisip puma chun aga vet tou le, vo henu koi amu hitam. Alu kisip toh anui kop tan ama jousen adatmo lheh uve. Koi ahi chu seilou a jong hetthei ahitai na. Nang kahol jeh a kakijumso deh hi chu o ati le Boineng in adonbut pai in, nang bah kahol a kei jong mi lah a angol kabah hi chu atin, akinuisat to lhun in, nehthei apoh lhun chu ana khom lhun tai. Gugun chu lah aning lang khat na jahcha a kisih lih pai ding hita. Thangboi toh Boineng hi alungthim lhun chapang cha ahi nalai in chule dongma kiti ana nei kha lhun poi, hitia lunggel kikhelna ahin nei lhun hi amani jong akidatmo lheh jing lhun e. Hijongle phat kikhel dungjuia lungthim jong kikhel ji mong ahi jeh chun, amani lungthim a chun nungah gollhang hina a kilungsetna chu ahung khangdoh tai. Hinlah kama phondoh ding vang koiman angapcha lhun poi. Alungthim lhun a kilungset gel ahi lhun jeh chun seilou a jong kilungset hinkho man dan in aum lhun tai. Boineng jong nidang phat dang a loi le pai ana pol beh lou le kipah kha beh lou ahin, hinlah Thangboi toh akihetna pat in kipana ahin nei in, anu le apa in jong dongma nei dinga aginmo lhun ahin, hinlah aphoh ngam lhun poi, ajeh chu chanu chang khat atui dip a adip lhun ahin, akipana a chun akipapi jing lhun e. Phat le ni ho ahung chalchal in Christmas ahung lhung kigu tan, school jong holiday ahung kilha ahitai. Lunghel aum lheh in a, Thangboi le Boineng dingin phalbi lai dapsa puma lhavah noiya noma lungset thimthu lelkhom ding vang chu ngalel aum lheh tai. Jing nikho le Thangboi jong alena Lhanghoi veng jon a Singngat bus a tou ding ahitai. Kikhen ding nilhah ahin lunghel tah in aumin, tuni lhah hi Boineng um henlang, kalungset dan ho hi lungna chim tah in kiseidoh tale tia akigel laitah in kot ahung kikiuvin, agahon le kot khah bula Boineng ana din chu amun, akinglap jingin hichun Boineng in akhut a achoi ngong o muffler chu aopeh in, ana damsel tah o na, hiche ngong o hin damsah phat le nati hin lumsah henlang, phalbi hu in nahin jap teng, gelbang dap pumin hinkho naman louna ding ahi, tin imadang seilouvin akile pai tai. Thangboi le Boineng hi seidoh theilou lungset nei ahi cheh lhonin hijongle gol le pai a kilungset bangin mihem mitmun aum thei poi, ajeh chu kamchinga seidoh lou hijongle lungsetna chun ana mapui jing lhonin kilungset chu ahi lhon e. Khat umlouna muna khat mong joulou, tui le nga bang kiti chu ane lhon e. Alou theilou ahitah jeh chun Thangboi jong aponvai kigonin Singngat lhanghoi veng ahin jon tai. In agalhun le nom asa lheh in anu le apa toh phat sottah nunga akimuto chu kipanan adimin hinlah akipana keh khat chu aumna mun bijang a ahin dalhah ahitan. Christmas chu lunghel tah le Boineng ngai pumin amangin New Year jong kum 10 kimang bahsah jing e. Anah nah chun ahin mangchai hamham in angahlel pen le amelmu ding bou lhangai a aumna Boineng kom jot ding chu angahlel lheh jing e. Alangkhat a Boineng in ipi ti hinkho aman tadem ti chu nang le nang ana kidong tan. School kai pat hung hi kit tai, angaina a class 11 ho hi kai bei jep ahiuvin hiche chu Thangboi vang phatna khat ahi kit e. Jing nikho a che ding ahitan, jan in a imu thei tapon, kho vah loi loi le ati lheh jing e. Anu le apa in maicham asempeh in, alekha simna a hatah hung pang din atilkhou lhonin ajingin ahin soldoh tauve. Alena lhanghoi veng ngai lheh jongle, alhangai joh a alunglai a tui bang avei jing Boineng jong ana lhangai doh joh dan ahitai. School kai ahung kipan tan, hinkho nop kiti chu ahung um pan tai. Hichun Thangboi in lunggel khat ahin nei tan, Boineng in, eilungset ding kakinem lheh in, hinlah seidoh louvin um leng khonung le avaigei pa kahi kha ding ahi. Tu aphat ahi pet hin sei tange tin akigel lha tai. Gugun hin guhthimin Thangboi umchan chu aven ahile nidang bang lou tah a kipana maiso khat anei ahi jeh chun akholdoh akigo tan ahile achaina in Boineng chunga Thangboi in lungsetna anei ahi chu kichen tah in ahin hedoh tai. Hiche nikho a kipat na chun Thangboi ahin dai pan tan, O bai, kavet vet le nang vang Boineng a ngol kigon nahitai na. Nidang toh sun le jan nabang tabou ve. Nahung thao jep me tin ahin dai in hinlah Thangboi chu jachatnan adim e. Ajeh chu aneo a pat a hitobang a nungah adei kha lou chule nungah thu sei kha lou ahi e. Gugun in asei ban ajom kit in adai kit in, Bai, Boineng in dongma anei nahet lou ham? Adongmapa chu apa of police officer hi bou chu tin atot in ahile Thangboi in atah ahisah in alungthim ana lheh jing e. Hichun alunga ana poh jing, seidoh dia ana got jing, lungsetna sei ding ati chu mei kimut mit abang tai. Hiche nikho a chun kikhelna khat ahin nei kit tan, chun aban a Boineng hinkho man chu aguh in aven ahile Gugun in aseipa Lenpu naonu toh chun akiha pol lheh in alungthim a chun ginmona khat nei tan hijeh chun akikangse pan tai. School kikhen ahin gate mai a Boineng in Thangboi ana ngai in, ahung potdoh na hin, Thangboi, nahung cha jong nahesah hih beh e, hibang nakingah lela hung kilhon te tia asei chun akidonbutna chu Boineng in ahethem thei tapoi. Boineng, nang vang police officer mounu nahi ding tahi la, ochat na um e tin adalha tai. Boineng in anung kou vangin Thangboi vang akihei tapoi. Hiche nikho a kona chun ani gel lhon in lungthim lamdang na ahin nei lhon tai. Guhthima lungset kipeto ahi lhon in hinlah thu lamleng in lungset thu seidoh dia kigongsa chu alam louva ana puimang tah jeh in phothip theilou hin kilungset Thangboi le Boineng chunga lunggentheina ahin lhut tai. Lhakhat lhani lang ipi kihou louva aum lhon in exam ho jong hithei himo in ahin chai tauve. Class 12 sim ding chu ahi tauvin hinlah tuchan in amani kah a kamcheng khat jong akilha naipoi. Thangboi in vang athujah chu atah ahi nai tia akoi vangin Boineng in ipi jeh a Thangboi hinkho hibanga kikhel ham ti jong akholdoh kigo tai. Aumchan chu Gugun in aven ahile nikhat athusei chu ahin geldoh tan hijeh chun Thangboi koma agachen, Bai, khatvei a kathusei chu atah ahipoi, ichan geiya Boineng nalungset ham kavet kigot ahibouve. Nei ngaidam teitei o bai, katot ham kati le nangni kikah a thil phalou bol joh kanei kha e. Nei ngaidam o bai tin asei in hichun Thangboi lungthim chu kisihna khat aum tan, chule agolpa Gugun chunga jong chun alung ahangin, Bai, ken vang kangaidam e, hinlah guhthima kalungset pen Boineng koma kathusei ding jouse amang abang tan, chule gol le pai a kakingailut tona lhon jong jop kit thei din katahsan tapoi tin room a konin apot tai. Break kah a chun Gugun in Boineng koma thu umdan chu asei in ahile lungnommo tah a ana um jing. Boineng in kipah tah in school kikhen angah lel kit tai. Last period kichai ding konin Chavang Laithong gu ahung ju kit tai. Thangboi jong thase tah a gu noi a bag kipoh puma ahung lhaidoh chun apotdoh le school gate mai a Boineng in vaipho puma ana nga chu amu tan, ngaidam thum ding kigo tai. Hinlah, ajachat nan ajo jeh chun ache phei kigo in ahile Boineng in ahin kouvin, U Thangboi, neihet masang a bon vaipho noi a neidinpi thei le ipi dia, tunia hi nahetsah khat nanung ngat a gu noi a chu ding lele nahim? Thuchen hevah lang hiti chanpi hi einin genthei kithoh ponte. Semthu, thucheng ho hin eini kikah a khetthem to louna ahin polut kit da hen, tia ahin sei chun Thangboi in anung vet le Boineng lhiso chu amun, Boineng ven, kei themmo joh ahi, nei ngaidam in. Hijongle tuchen a hin nangin loi le pai a neikoi jeh in, kin ima kasei thei poi, hibang kalungsetna hi sei ding kati nikho a hiche thu kana jah jeh a, kho hephalou kei lungthim hi semthu, thucheng in anatsah in nakoma sei dia kagot cheng jong eina lah mang peh e. Hichun Boineng in lungdong tah in, nathusei chu nasei lou vangin sotna pat in kahetai ven, nasei masang a kona kana sanpeh nahitai, ahin ti a chun, koi mil gaya, nom lheh inte ong, kilungsetna lampi jotkhom ding chu ahi lhon tai. Chavang Thonggu noi a chun phat sotpi masang a kona anomsa lungsetna chu ahin ledoh tan, ahung khangdoh tai. College kai jong ahung nom mong mong tan tina, hichun vaipho neocha noi a chun kilungset tah in inlam ahin jotkhom lhon tai. Amani hinkho hi kisei le Boineng hi Thangboi sanga lhani a tah jo ahin, hijeh chun Boineng in lungset tah a, He u, tia akou ji teng jing jongle Thangboi ajahcha ji lheh e. Kilungset hinkho ahin man lhon a pat in hahsatna ijat um jongle kingailu tah in aum jing lhon in, khat genthei kom le khat in atilkhou in amani kikah a kikinmo ti ho chu aumpon. Thulam leng ahin jah lhon jongle tahsan tah sangin totna in anei ji lhon tai. Exam jong ahung nai thim tan, school authority ho a konin camping um ding thu ahung ging tan ahile amani dingin thanom aum lheh e, ajeh chu kimutona phat ahung tam tan, nehkhom thei, donkhom thei hilhon ding ahitai. Hitia camping um phat ahung hi phat in class 12 exam pe ding jouse chu ahung kijot lut tauve. Amani kilungset helou chu a principal pau seh seh ahitan, teacher ho ahelou aumpoi. Hinlah phosal ding anom pouve, ajeh chu amani hi department cheh a lekha langa bol thei tah le kilungset hilhon jongle miho le teacher ho mai a thilse bol lou beh, teacher ho lungset chang ahi cheh lhon e. Hitia hinkho aman jing lhon lai in nikhat hi bazar a lekha le thil dang dang angaicha cho dia apot lhon a ahung kile lhon. School gate aphah lhon in Boineng alungvai in alhu tai. Hichun akinthei pen in hospital nailam pen tia chun Silmat Hospital a chun apolut tai. Phanchoi hilou jeh chun kou bailam ding jong ahepon. Athil chohna dia sakhao a apoh sum ho aum sunsun chu amangin aboipi tai. Nilhum ding hita, amani la kile theilou dia aum lhon tah jeh chun aum thei pen in school lang ajonin teacher ho ahetsah in ahin del tauve. Hichun anu le apa ho jong ahetsah uvin ahin del lut tauve. O he, houpi theilou ding bangin aumin, ahung chaloh teng jongle akam le ana a konin thisan ahung long jin aloi le pai koima ave ngam aum tapoi. Boineng nu chu salamin atha danin alunggim val jin alhu jin, hijeh chun in langa ale poh tauve. Thangboi le a classmate ho chule a teacher ho kitho in achuti boipi tauve. Lekha sim khoh laitah ahi jeh chun student jouse chu amaho nop le da thum louvin a camp a lut din ale sol tauve. Hinlah Thangboi vang anom tapon. Chetah sang a chun alekha ho akilah in hospital a chun Boineng boipi toh lekha sim akop tai. Jan imkholou ahitah jeh chun atahsa chun alel thimin hinlah ama vang alungset pen dia genthei ahi jeh chun khoh asapoi. Sun tengle Boineng nu le pa in aboipi ji ahi jeh chun Thangboi class a ache jin hinlah ipi kibol ham ti jong helouvin sun nilhumin lunggimnan amathah den ji e. Alungthim a chun ama le ama akihou jin Boineng in, hinkho bei tabang khat hinei kha tale kei ipi kati ding hitam. Boineng nao, kei khankho ding gel lou banga idia donbut theilou a imu mangdel kigo nahim? Kilungset hinkho mang bep ihilhon e Boi. Boi, idia genthei natoh neilamto ham, ole lungset hi hitia kigenthei ji joh ham? Lungset lampi neimusah hi lamlhung kei a neipui lhung lou ding ham tin hetman louvin lunlhin ana lungden ji tai. Teacher ho le aloi le pai ho Ahilou umlou ahijeh chun koima apohnatpeh lou aumpoi. Masanga golpha pen a ananei Gu Kunjing in jong alhempi jou tapoi. Ama dia lung kilhepna a lungset boi Ningboh ana hitai. Class kikhen in gangchel in hospital lang chu adel in, agalhun le vangphat umtah in Boining chu ana toudoh tai. Agalut kigot le anu le apa palanga apotdoh lhon in hichun Thangboi chu akoudoh lhon in ipi pi ham adong lhon tai. Hichun Thangboi in jong ima jouse aseipeh tai. Hichun anun Thangboi koma chun, Boi, Boining hi athi ding phat kiteppi ahitai, iba ilo diu ham? Chung Pathen konsa in kilah u hitin, kilhamon taute Boi. Nalhah jou lou ding kahi e, hitobang ma a chu achunnu kin jong ka it ahi, lhasetna le lungnatnan gel hih in, lungset tah in adamsung beh in, alhasetna ding ima hin bolpeh hih beh in o Boi, tin alhasoh puma ahin sei chun, alungmo abangin ima sei ding ahepoi. Hichun room agalut le lungmong tah a Boining ana tou chu amun, amani din phat aum kit tai. Thangboi chu akiphalam thim in hinlah, jahcha pumin alut in akoma atou le, Boining in akhut ahin tu in nui hiu hiu in hitin ahin sei tai, He u, he u Thangboi, hibang a ilungset nang hi kei dinga kahinna kibena nahi. Iti chanpi kahinna umta dingin jong katahsan tapoi, hijongle khonung khankho ding kagel le kave jou poi, idia eini chunga hibang genthei nahi. Hung lhung hitedem, na anga lungmong a kicholdam ding bou kanom e u. Hinlah eini din vang phat alhom val tai, ati chun akoi chah kheh in, Boining, koi ham nadam jou lou ding ahi tia asei, kei ka um e chule Pathen jong aum e, ipi a nalunggimpi ham tia asei vang a chun, ahung kinuhdoh ding kigo in hijeh chun, kitim jou hamham in ana um tou tin, washroom a alut in alhempi ding bei naocha a achunnu ngai a akap bangin hakan akap den tai. Lungset lampi hin lholut bep ahi lhon vang a chun, kilungsetna vang kum 10 val kilungset ho sangin jong agil joi. Hilai mun a chun akinuh den tan. Asot thim phat in Boining lungdong khante tin, amai akiphin in alut kit tai. Hichun Boining ana imu tan, Thangboi jong akhut atuh in akoma chun atou in amai chu aven. Amu masat nikho a adeidan ho le phat sotpi alungset asei ngam lou a ana umdan ho chu athah geldoh in akah le anui ji in akah le ahung lhisoh doh ji e. Doctor round che ho ahung tauvin akile ding kon uvin, Doctor pan Thangboi koma chun, nang a ipi nahi ham tia adoh le, a upa kahi e atin, hichun Doctor pan jong, Boining hi jing le in langa lepoh tauvin, damdoh ding ahi tapoi, kaboipi ngapcha tapouve ahin tin ahile Thangboi jong alungchang koina ding helouvin Doctor pa chu asangkhol in amanin, Hei, Doctor nahi hilou ham, nakin kibol tang, round che bou hilou ham nabol, hang, adam jou lou ding hijongle, adam jouna thei ding chan a nahol diu ahi, sum ijat lut ding hijongle, apodoh ding kakivat pouve tin, akisen jah jengin ahile Doctor pa jong kiphalam in apotdoh tai. Jingkho ahung vah tan, Boining nu le pa ho toh kihoutoh in phai langa apotauve. Sun in kiulha toh gomin phai sunga vetna thei thei ave uvin, Boining chu Thangboi in alengkou a atuh in avalepi jin, anu le pa in vang agalvet tho tai. Phai langa apoh u hi board exam jou ahitai. Hichun garden ho lah a atouna thei khat a chun nehthei ni pumin akidai lhonin Boining in, U Thangboi, hitobang nikho hi lah kivel mu kit tapon tin, tuni nikho hi Pathen in ana gontoh hile eini dia jong lungset lungtup molso nikho jong ana hi maithei ding ahitan, ivangse lheh lhon e na, ilungtup lhon hi numei ching le numei phakhat toh ana molso teiyin o. Thangboi in amai atuh in chomkhat pi amuh le Boining muh chu asutoh in, hichun hiti hin asei in, Boining ven Boi, namai a lunlhi hi kakitepna hetpehna ahi. Kahinkho a kalungset masat pen le nukhah pen nahi ding ahitai. Neidalhah nikho teng le nangin chung Pathen anga kei dinga nahung tao jing ding kin, hi leiset a hi nang puldou a hinkho kaman ding ahitai. Nang tailou koima toh lungset lampi jotkhom lou ding kahitai, tin akhut atuh in inlam ahin jon tauve. Hitia phai a hospital, Shija Hospital a hapta khat ho tobang aum jou uvin, nikhat Thangboi bazar a nehthei choh in apot in, phone ahung ging tai. Thangboi, hung loi o boi. Nanao Boining in nahol hol jing e, tia anu in ahin kou a chun, akhut a achoi nehthei jong gel phalouvin, auto khat ahin man in, Shija ahin del tai. Lampi a traffic ajam kit in hichun, bahar a apen, akeng in ahin del tho tai. Alhun le Boining chu ana kap in, doctor ho le anu le apa te kitho in ana um kimvel uvin, akam le ana a thisan long chu kham jou ana hitapoi. Alungchang in thisan ahin pehdoh jou lou phat in ahai jou tapon, oxygen abohpeh un hichun chomkhat a imut lhu tai. Hiche nidan a hin doctor hon jong Boineng hi leiset a umlou din atepeh tauve. Minute 5 jou vel a hin ahung hamdoh in, akam a oxygen kibohpeh chu aladoh in hichun ahung paodoh in, He u, neipom o, tin Thangboi in jong aphei akikhapsah in asam ho ajotpeh in hichun atousah kit in a-anga chun apom tai. O he, amani dia phat nung pen chu hung lhung tai. Hijeh chun anu le apa jong doctor ho toh kihouvin ache un, amani vang lungset kamcheng sut jou lou ding chu aphat neisun lhon chu asut pan lhon tai. Boineng in jong, U Thangboi, nang sanga hi leiset a lhakhat na hung peng masa kahin, nang jao louvin hinkho kana mangin, lhakhat sung chu nang kana ngah in tun jong nang sanga masa jo kit ding kahitai. Leiset hinkho noptah in hin mangin lang, kaphattheina ocheng hi nachunga kangah ahi, kache nung tengle hung kap hih in u, kalha leng vaikhante. Lungmongin neilhan, neikap tengle kanu ugui abing jin, kachena ding lama kache ngam jipoi, he u, kakicha ji val e, nang bei a um ding kahitai. Nidan khat jingcha bon, nang umlouna mun a kium louva, tua phat sotpi nang bei a kaum ding kagel le, chung Pathen jong lungmol kasa deh e, hinla kahinkho eisempeh pan akinunglah ding ahitai. He u, hung vangphat o, atile Thangboi in ima seiman talouvin Boineng in achaina din aleiset a ahainu hu ana lan, alaicha phat chu ana lhing tai. Thangboi, navangse nalom e na, kap jong kap thei louvin aum den tan. Apom ngai bangin apomin, lhakehsa angai lai chu anglai pomin, ima seilouvin aum den in chomkhat jouvin Boineng nu le pa ahung lut le, Boineng in amit asen chu amun, ahoupi le adonbut lou phat na chun ahung kap tai. Hichun Thangboi ahung kingkhangin, amit a konin olchan lonlhi ahung longdoh in, akoichah khen, hichun ahin houpin, Nao Boineng, tun vang nache tai na boi, thou kit ding lah nahitapoi. Nahin kou leng nathou in neihin donbut nadem? Kalungset dan akeh khat jing jong sesah man louva neidalhah jing ham boi? Leiset mihem kahi nom tapoi, idia hibang genthei hi neitosah jing ham? Lungset lampi a lhung jou lou ding ihitah jongle, hi leiset dalha masa ding kei joh nahi taleng kati ngei e, atin akinuh den tai. Thangboi jong anu le apate ahung lut uvin, hiche ni result out nikho a Thangboi sangtah a ahung lolhin kipapi nikho ding chu hospital sunga mou lhon ding nu Boineng kana joh in ana mang tauve. Koiham Thangboi lhembi jou ta ding? Avela ipi kibol ham jong hethei talouvin, alung meipi abang jingin, phat chesa a khankho cheng geldoh pumin anao Boineng lungdamsa chunga senlai nao bangin ana kap den tai. Koiham angai lai in, akhul sinsan a lonlhi long lou ding le khankho lui cheng mil ding Thangboi vang angol abang jing tai. Achunnu le jopa jing in jong alhembi jou tapoi. Thou kit talou ding, avutsai sunga chun hung thou vo boi tin anao Boineng lhangai in ana kap den tai. Thangboi le Boineng akhankho lhun hi tulai khangdong ho hin kilungset hinkho mang ho din kihilna hung hihen lang, lungset lampi jotlhungna hung hihen, hinlah vangsetna lampi a hin puilut dau hen. Thusim akichai tai. Thusim hi ngainom uleh lungset tah in share ana bol cheh kit u hite.